Tere! Mina olen Anneli ja olen siin Lilleoru aias toimetanud juba üle 10 aasta ja nendest 8 aastat olen siin praktilise töö käigus õppinud siis sellist tarka aiapidamist ehk siis permakultuuri kasutamist meie maheaias. 9. mail enne emadepäeva on meil tulemas uus aiaakadeemia kursusepäev, kus siis räägime täpsemalt peenardest, milliseid peenraid oma aeda rajada, miks valida üks, teine või kolmas kuhikpeenar, tavaline peenar ja kuidas alustada üldse peenra tegemist. Nii et tee oma emale emadepäevaks kingitus või tule osale ise 9. mail.